Hah? فإن كانت كبيرة, maka jika adalah dia tambalannya tadi, كبيرة, yaitu besar, لحاجة, karena keperluan, جاز, niscaya boleh, مع الكراهة, beserta makruh, أو صغيرة, atau kecil tambalan tadi, atapnya ke كبيرة, dan jika tambalan itu kecil, عرفا, menurut uruf, لزينة, karena tujuan menghiasi, كرهت, niscaya dimakruhkan. Makruhkan menambal. Wah, hibitnya. Lagi, lagi, lagi. Cok. Tutup anu itu, anu mati. أو لحاجة, atau karena hajat. فلا تكره, maka tidak dimakruhkan. أما ضبة الذهب, adapun tambalan emas. Jangan. فتحرم, maka haram oleh dia, oleh dia tambalan emas. مطلقا, secara mutlak. Ada boleh, ada boleh nyinggung. كما صححه النووي, sebagaimana mensahihkan akannya oleh Imam Nawawi. Mulai mana tadi i'rabnya belum? ويحرم واو. Istinaf يحرم. Mudhari الإناء. Fa'il المدبب. مدبب. Na'at بضبة فضة. Mudhaf ilaih. كبيرة. عرفا. Maf'ul منصوب بالنزع الخافض. لزينة. Majrur. ف. Istinaf إن كانت إن. Huruf syarat كانت. كانت. Fi'il madi apa? Madi nakis. Fa'ilnya mana? Anunya isim كانت mana? ضبة, ضبة ya lah, ضبة, ضبة فضة كبيرة ya lah. Jika adalah tambalan perak yang besar itu, فضة lah anunya, no, ضبة. Maka jika adalah tambalan itu كبيرة, yaitu besar. كبيرة jadi apa? Habar, habar كانت. لحاجة جاز. Fi'il madi jawab syarat. مع zorof apa? Zaman. مع الكراهة, كراهة mudhaf ilaih. أو صغيرة, أو صغيرة. Ke mana? صغيرة ke mana? Ka كبيرة. عرفا منصوب بنزع الخافض. Asalnya kaya ini. عرفا tuh في عرف الناس, pada uruf manusia. Asalnya tuh makanya dibuang عرفا. Apa namanya, nasab dengan membuang huruf khafad. لزينة كرهت. Apa? Apa? Madi majhul, jawab daripada إن ya lah. فإن كانت كبيرة لحاجة، فإن كانت كبيرة، فإن كانت صغيرة لزينة كرهت, niscaya dimakruhkan. أو لحاجة أو ataf لحاجة ف rabitah. Kikok mana kikok? Wah, ada eh. Nah. لا nafi تكره mudhari'. Amma. Pamain amma ada dah. Apa amma? Main ada dah. Cari kena. Diingat terus. Dabbatu. Mubtada. Az-zahabi mudhafun ilaih. Fa rabitah. Tahrumu mudhari'. Failnya mana? Dabbatuz zahab, yalah. Adapun bermula menambal emas, adapun bermula tambalan emas, fatahrumu, maka haram oleh tambalan emas, mutlaqan, secara mutlak. Kama sahhahun Nawawiyu, kama majrur, sahha, sahhaha, sahha, ha, fi'il madi, hu maf'ul. Damir bersambung dengan fi'il jadi apa? Maf'ul. An-Nawawiyu fa'il. Kemudian, dan boleh menggunakan, wa yahrumul inasu al mudabbabu bidabbati fiddatin kabiratin urfan lizinatin. Haram menggunakan, haram bejana yang ditambal. Berarti bejananya tuh ada retak atau pacah. Misalnya bejana, misalnya kita anggap guci. Guci itu pacah ya kalau ya lah. Nas. Guci misalnya. Wah, oh, bisi nah. Dua dah, dua aja kah? Keluarkan lo begitu anu, kantong dua imun keluarkan lo. Oh. Oh, tunggu ha. Nah, ada pacah sini sedikit lah, ini nah pacah sedikit. Retak sini lah. Ini tadi retaknya banyak lah, halus lah. Haram oleh bejana yang ditambal dengan tambalan pirak yang besar. Oh, berarti misalnya sini ada, ini, misalnya ini bejana. Nah, kemudian bejana ini ada pacah sini ganal. Ganal halus tuh menurut urup. Menurut urup tuh maksudnya di masyarakat tuh ganal jar, tambalannya tuh halus jar. Itu berarti menurut urup namanya, paham lah, kada ada ukurannya, menurut urup pang deh. Misalnya kita anggap ganal sinilah, ada pacah. Kemudian nang pacah ini kita tambal dengan perak di sini. Kita manambal tujuannya untuk lizinatin, supaya mahiasi aja, paham lah? Supaya mahiasi, paham? Maka hukumnya haram. Paham? Hukumnya haram. Perhatikan. Bila tujuannya untuk mahiasi aja. Paham lah? Bukan keperluan. Misalnya pacah ya kalau seandainya kada ditambal, kada apa-apa jua. Lalu menambal, menambal tuh supaya kelihatannya baik. Paham lah? Bukan keperluan, berarti hukumnya haram menambal dengan pirak, paham lah? Adapun fa in kanat kabiratan lihajatin, maka jika adalah dia tambalannya tuh dengan pirak nih kabiratan, besar, lihajatin, karena keperluan. Artinya misalnya ada, misalnya kita bisi apa kalah, apakah bejana kah? Kemudian ada pacah bejananya tuh. Bila kada kita tambal asa sayangnya, itu kan keperluan haja, aduh, karena hajat, lalu kita tambal karena keperluan tadi, paham lah? Maka hukumnya jaza, boleh, ma'al karahati, beserta makruh, kada haram, paham lah? Karena ada hajat. Kalau kada ada hajat, misalnya kada ditambal kada apa jua, tapi supaya kelihatannya baik lihat orang. Nah, itu berarti kan karena handak mahiasi haja berarti, walaupun asalnya pacah, maka hukumnya haram bila tatambalannya ganal. Au shaghiratan urfan lizinatin, atau tambalannya tuh halus, retaknya halus, kemudian tatambalannya halus jua. Menurut uruf nih, lizinatin, tapi tujuannya untuk menghiasi aja. Kurihat, niscaya dimakruhkan. Paham lah? Ada bejana halus, halus aja nah. Sini nah, misalnya sini nah. Nah. Seandainya kada ditambal kada apa jua. Lalu ditambal sidin. Di sidin supaya baik dilihat urang. Berarti tujuannya untuk mahiasi. Tapi halus, hukumnya makruh. Bila ganal tujuannya mahiasi berarti haram. Au li hajatin, atau karena hajat. Ada bejana atau apakah, kemudian retak halus ini. Kemudian kita tambal dengan perak. Tujuannya karena hajat, ada keperluan, paham lah? Bukan karena mahiasi haja, paham lah? Maka hukumnya fala tukrahu, maka tidak dimakruhkan, paham? Paham lah? Nang kada, apa, yang boleh itu nah, yang kada makruh apabila retaknya sedikit, kemudian tujuannya untuk keperluan. Apabila retaknya sedikit, tapi tujuan manambalnya untuk mahiasi haja, hukumnya makruh. Makruh berarti ya lah. Kalau retaknya ganal, ditambalnya pakai pirak ganal jua, maka hukumnya haram apabila untuk hanya menghiasi, paham lah? Itu pirak lah, pirak. Amma dabbatuz zahabi fatahrumu mutlaqan. Adapun tambalan daripada emas, maka hukumnya haram secara mutlak. Kada boleh emas nang boleh, ada boleh, ada haram, ada makruh tadi. Itu hanya tambalan pirak. Paham? Ada pertanyaan?